Jæja, Húsavík, þá Pétur Jóhann og óheflaður á leiðinni til ykkar. Verð hjá ykkur næstkomandi föstudagskvöld, 14. nóvember. Forsala fer fram á Foss Hotel Húsavík. Sýningin verður það líka. Við byrjum klukkan 9 kvöldið, húsið opnar væntanlega 8. Alla nánar upplýsingar á Facebook viðburðinum Pétur Jóhann á Húsavík. Ég hlakka til að sjá ykkur, gott fólk. Allir að vera tilbúnir.